Long pi pang tang nang ma Rat kachisong pang tang nang ma Kesikete Karbiang Long East West di mahasaw pihay nang ma Hemprig Long Liti Hemprig Long Liti Si nilitum ladak par Japon edlo seng pon edlo lasi Pini tarik trosi August 2023 ladak par Japon lo lasi ladak par Japon ke ladak so arlo ladak ingtang kring pen Aphlc along pinso kachisong along so arlo atum ta ingtang nang ji pusi nilitum Central Women Working Committee ahin pen nilitum ladak LA lapen CC PS doan pen ahin pen nilitum chingrum iksi pinilitum ladak wang iklo kasi nilitum ladak pathir ponlo lapen ladak anso se arpu bangke alang litumbang President Secretary Jinthong alang litumbang arpu uthot pipon thupo lapen mo ladak arpu pipon thu atlo bulotang te mo la full fledged ahut alang litum pen uthot chingki chithan pon thupo Athema hey kachisong apor ke pinso kachisong long arno so tum stami hey kachisong long ke alang nitum akar idolo kasi Jinthong arat ajirpi tum anpan stami akirupi long lang tha ilituma ajirpi alang ni sitami lapuan apor kachipi lapen alang nitum misen alam alang nitum aningak long alam kan ponik lo nasi article 244A lagi elitum asar jai kathar sar party president alang ni nang ki Japon kachinya jakong do tanglo na inglong khai do anki nasi uthat lang so LA ake hai jinghon i bikom hansi alang li sitami nang chipadug dun si nang dun lo tapen lata ake hai longkiram peron sar President Jinthong tapen alang li long kachirab dun arpu ki doan tum hanstami so pinso tum nang kachisong dun ong pik Pini kasi alang li tum hanstami ning ching sampik lo arnam herjume pi dona la hey rengdok rengni litum karjong lapen ok reng lapen diapan doan ilitum chisong rapet nang kusi pinuso arlo song pangtang pon lo seng pon lo kita la non Jepang ji ke ladak Jinthong lo women ring tu han nang di hin pen ku pia message ki pikang tu ladak Jinthong lo ladak Jinthong aso arlo asong atumta ingtang kring pen chisong ipo kusi nilining arlo kachithipon pima nili chithilong ladak pinso atum kachisong ladak Jinthong kang ingtang ikring lason thaksi suarlo atum sitami non nang bar iklo kasi alang litum President Secretary arpu kiding pon ke Marina Bepi alang li Maria Bepi alang li ke Secretary arpu deng iklo kasi alang li arpu kiding ason thaksi alang li sitami Finance Secretary alang li amen ke tham jason tinisenji amithang Sonaris Ingtipi alang ni Finance Secretary arpu and pon iklo lason thaksi Treasurer lapen ke Organizing Secretary alang litum arpu penangan arpu and pon iklo jalang litum labangso arpu kachi Pini pen arpu ni arpu dolo pulutang ti responsibility amit hang asai kachiklem pon igjia phansi nili alang litum aphan tuning ripon lo lapen ke alang litum puthot mo first executive meeting kido hut so arlo asong Pini kachitong ki ong idet pen puthot mo first executive ahut ke nang litum 21 PS so arlo atum an sitami ji hang pen nang litum executive kido long chingwai training chipi pon pen ake hai longkiram teron sar alang li Jinthong president lapen secretary alang litum pen nang litum puthot ing ni thupo pusi nilining chithikang lo lapen nang litum claim ipame po pusi nilining chithilo pinso tum ki intang kring asot nang litum sitami Jinthong sitami ki haiji aphamle litum bor ipon horlo nang pusi alang litum khan la kachuning ripon padolo then last question bang lan lo nang ni ladak Jinthong lo ke bang ka বর্তমান ke development government si sulibong pulang lasa development ang si angli ini ladak Jinthong ke bang ka sulibong thek iglong lo aprang nilitum ma joining hositami wang iglong lason na khaksi rada tumaki sung rada tumaki du alang litum Pini sitami alang litum RB Charsi Lud pensi aki hai ong babu pro alang li pencinglok alang litum ajir po tum an Pini
cham thor lang arwi charsi lun pensi alang litum lapini soar lo song phan nang pang tang don ji phan alang litum nang ki don ki me kri buring Rosmili Tironpi. Open Assistant Public Secretary Julie Lekhepi. Lapan Buthot Media Cell. Kati Sinapi. Lapan Assistant Media Cell. Rublin Bepi. Lapan Game and Sport. Rani Sinapi. Running TV po po. Sinapi gunanya kan. Napi kali. Kumandang lo. Yo, yung TV. Napi kali, napi. Lapan Buthot Tulang Cultural Secretary Keseng Lekhepi. nang li kupia ning chi thesi ladak letum chinthong constituency along women wing secretary ke deng gun mate kupia jani sinang li official silong ke kroi ke dun nang li hin pen thi hak pan nang chin ko ni o nelihe penang pachini ke la hello Aphlc atum ke la ke longle habar hapat ki han la pen ke asu arni pandring mesen nangjiring doksen nangjiku akimang ki do ko Pini arni la dak Sing-Doloi Along bang lo la pen ke la dak women wing nang Keseng la ke nilita ninga Longlo athema la haya alam akam longri longpat aphan kamatha pen kachipidu ka joine si la dak Pini arni alang litum bang pen women wing nang seng lo la sinilita la bangsua mo arni sarni ke la bangsua Aphlc songong si haidet pulote kaya timring dok ring dulongji la pen ke mo isu arni taring mesenji ka chini pensinil ni nenga chi the pensi la bangso ar puta dengdum lo